Azul merra fell-awen, wid akk ɣ-d-ittabaɛen sɣur la chaîne Rivmet TV neɣ RMTV sur YouTube. La daɣen la page Facebook, ad wen-d-nini azul merra fell-awen. Ahat ass-agi ad nxemmem la vidéo neɣ live-agi-ni. Aql-aɣ srid. Ahat ad neffeɣ akk ciṭuḥ i les marches, ad neffeɣ akk ciṭuḥ i le stade, ad neffeɣ akk ciṭuḥ i la ville. Ass-agi aql-aɣ di tmurt, di lweqt n tefsut, ad wen-d-nesken ussan n tefsut dagi di tmurt n la Kabylie, di tmurt n Leqbayel. Ad nettwali d tafsut, yeǧǧuǧeg lḥal, ijeǧǧigen. Aql-aɣ di tlemmast n tefsut, vraiment d ussan ad tesraḥeḍ akka ijeǧǧigen. Ahat ad neffeɣ akk ciṭuḥ deg wayen nniḍen. Ad nettwali tamurt n la Kabylie, tamurt-nneɣ tecbeḥ aṭas, aṭas. Wid akk i ɣ-d-ittabaɛen anda ma llan sɣur la page-agi, beɛda wid yellan di lɣerba, wid yellan berra n tmurt, berra n tmurt n Leqbayel. Ad twalim ussan n tefsut di la Kabylie, kulci yeǧǧuǧeg, kulci zegzaw, d ayen icebḥen s waṭas. Ahat ad neɛreḍ ad nxemmem live-agi, ad npartaji les moments-agi lɛali yid-wen. Aql-aɣ wagi d aqwir. Lweqt jilbant, lweqt ibawen, lweqt ijeǧǧigen. Ata, wagi, tagi d tajilbant. Tagi d tajilbant, ad tettwalim. Bio, ur tesɛa ddwa, ur yelli wacu i tesɛa. Wagi d ibawen. Wagi d lebṣel. Nnan ara akin d lbaṭaṭa. Nettwali deg iseggasen-agi ineggura, dagi di tmurt n Leqbayel, lḥaǧa nwala neɣ remarque akka, imdanen uɣalen s waṭas ɣer iqwiren-nsen, ɣer tfellaḥt. Xas akka iqwiren ǧǧan-ten acḥal d snin, mi tikkelt-agi, iseggasen-agi ineggura, uɣalen akk ɣur-sen. Ttwalim ijeǧǧigen. Voilà. Ttwalim ijeǧǧigen. Ad d-nini kan tafsut, ma yella mazal isemmeḍ ciṭuḥ lḥal, rnan-d waman, tettɛeṭṭil ciṭuḥ, tettaṭṭaf ama d juin. Ma yella d aɣurar, ḥerṣ-d uzɣal, ulac aman, tettɣar, nezmer ad d-nini 15 n yum lɛali kan i tesɛa tefsut. Mi d ussan, profiti, win bɣan ad iḥewwes, ad twalim la nature, walit. J'espère l'image telha, teṣfa. Kullec d azegzaw, idurar. Tagi d taxxamt kan, yexdem yiwen dagi, c'est un particulier, dagi, yesɛa aqwir, ixdem taxxamt neɣ amkan-agi kan. Nettwali idurar, tiẓgi, neɣ lɣaba, mkul amek i s-iqqar. Ad nettwali. Ki d-nniɣ, wagi d ibawen, tajilbant, wagi d lebṣel. Tagi d taxsayt, d ddellaɛ, d lweqt n tebḥirt tura. Tibḥirt tamenzut, neɣ amek i s-qqaren, tamezwarut, neɣ tamenzut, s tura. Wagi d iḍerfan n llubyan, wagi awsawen. Wagi d awsar d ifelfel. Mazal ciṭuḥ i tebḥirt, lameɛna tagi qqaren-as tamenzut. Ma yella ur ǧhiden ara waman mliḥ, tettaru-yusi. Tagi d tanqelt, tanqelt ma yella tmeqqur, yeɛni wagi qqaren-as aneqliw. Aneqliw, ça veut dire mazal timẓi. Ma temɣur tewweḍ, ad d-nekkes tibexsisin neɣ kul amek i s-iqqar. Tettuɣal d tanqelt, ma yella akka temẓi, neqqar-as aneqliw. Tecbeḥ tmurt-nneɣ. Bla ma nettu ass-agi la JSK terbeḥ, ha? D ayen yessefraḥen s waṭas. Terbeḥ. Amek i d-qqaren, wigad yettabaɛen mliḥ la JSK, wigad yumnen s terbaḥt-agi, numen belli ass-agi ad texdem lḥaǧa. Numen ad texdem match nul neɣ ad terbeḥ. Effectivement, terbeḥ 2-1. D ayen yessefraḥen s waṭas. Daɣen ad d-nini timlilit n Berkan, tin n Lmerruk. Akken Labsa Star-nni terbeḥ-itt 1-0. D ayen yessefraḥen s waṭas, d ayen ara yefken afud i terbaɛt n la JSK i wakken ad tɛeddi ar uḥric i d-itteddun. Akka tura mazal ciṭuḥ n lmatch ur ɛad yeslik, mazal-as kra n ddqayeq, ad nwali. Ad teḍmen amḍiq amezwaru la JSK. Voilà. Ata jaune vert, la JSK. Nettwali. Ad d-nuɣal wagi, c'est un jardin, kulci yella deg-s. Mi d-nehder kan ɣef ttjur, tagi qqaren-as talqamt, tagi tella d taẓebbujt, neɣ agad i s-qqaren taḥeccaḍt. Ttejra uẓebbuj ur tesɛu ara azemmur, tagi sauvage. Tettwalqem, ad telqem akkagi bac akken ma tuɣ ad tuɣal d tazemmurt. Ad nettwali dagi, nita amek ttelqamen, agad ahat, nehder ẓri. Dagi tella d taḥeccaḍt. Gezmen-tt, di lweqt-agi i ttelqamen, lweqt-agi tesɛiḍ avril, mai. Mai i ttelqamen azemmur. Ad tgezmeḍ, am wagi rran-as tlata, tlata qqaren-asent tigi tixellal, ilaq ara tent-taci, parce que ma ntuca-tent mucut, ad qqaren. Tigi qqaren-asent tixellal, wagi qqaren-as afus, afus-agi ad tgezmeḍ, ad tekkseḍ tixellal uzemmur, ad n-terreḍ. Dagi rran-as tlata, axaṭer afus-agi yemqur, ihraw. Wagi d afus nniḍen rran-as snat. Wagi yecbeḥ Rebbi d afus nniḍen rran-as snat, am yeqqur. Wagi d win n yilindi, ur tuɣal am izemren ad tt-ɛawden s wadda-agi. Akkagi tesker tzemmurt. Andi tazemmurt tezmer ad tɛac ama xemsa leqrun. Win ileqmen akka tazemmurt-agi, ma yella ur tarɣ ara, ur cici-tt, tezmer ad tɛac ama xemsa leqrun. Voilà. Akka d-nenna. Aql-aɣ tafsut di tmurt n Leqbayel. Aṭas n tudrin i ixemmen amager n tefsut ussan-agi, dɣa c'est des vidéos, c'est des reportages ara tafem akk sur la chaîne-agi. RivMed neɣ RMTV, ad tafem les vidéos. Mazal ussan-agi ad nsali yiwen reportage yemqur, yelha, ɣef umager n tefsut. Dagi yiwet n taddart di tmurt n Leqbayel. Mazal deg waggur-agi n Remḍan daɣen, ad wen-d-nsali di ṣṣwara ay yilin. Ncallah les vidéos ahat ad wen-yeɛǧben, ay yilin di lebɣi-nwen, di lebɣi-nkent irkul. Aslama-inek a Sin Kabil Kabil. Sini, Sini Kabil. Aql-i dinna, deg ugni. Tagi d tajilbant. Tajilbant, atta. Lukan, atta, tagi tesɛa. Ayen yessefraḥen. Ad kan yiwet kan la vidéo akka, juste pour le plaisir. Nerẓu ciṭuḥ la routine. Dagi d talqamt nniḍen, ata amek akka i d-nenna. Awa, avec autorisation, ah, Sini, Sini Kabyle. Voilà, nettwali. Anwa kečč yeqbel, Sini, Sini Kabyle, ma ẓriɣ, ah. Tanemmirt. Ad tafsut, profitit cwiya les moments-agi, ffɣet-d berra, ffɣet-d deg uzal, en famille, ad telḥum ciṭuḥ, ad tettwalim la nature, ata tebɣa ad d-tenṭeq. Kullec d azegzaw. Ẓer kan ma teṣfa ciṭuḥ la vidéo-agi, xaṭer tettxaṣṣa la connexion. Ẓer la connexion. Amek, amek. Wagi tefṣel. Akka wihi, qqimet di lehna, juste kan la vidéo d tamecṭuḥt, tikkelt nniḍen ad nuɣal ɣer-wen, ad wen-d-axem des vidéos yelhan mliḥ, i wakken ad wen-d-nesken ussan n tefsut dagi di tmurt n Leqbayel, di la Kabylie. Qqimet abonnés à la page-agi, ad tafem akk ayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, di la chaîne-agi YouTube Rivmed TV, RMTV. Abonnez-vous, ur tettut ara. Ayen umi nezmer ad wen-t-id-nessaweḍ, ad wen-t-id-nessaweḍ. Ama l'actualité, ama la culture, ayen akk iḍerrun. Ifrax, tesliḍ-asen-d ifrax. Wagi d aqqur neɣ acu-t wagi d taẓẓelt, ata? 11 ifrax i yettṣeffiren à la fois, war cwiya bac ad identifiyeḍ ismawen-nsen. Lukan yella l'acteur dagi, ad ɣ-d-yini yessen-iten. Nekkni llan agad-nsen, ma aṭas ur nessin ara. Di tesfirt, bien sûr, ma tesfir, ilaq ad tɛeqleḍ d acu. Nettwali ibawen-agi lhan, acek-iten. Wagi d sselq. Wagi d sselq. Dagi bio, ulac ddwa, ulac. Ad tettwalim leḥcic yečča-t akk. C'est bio. Dagi d taga. Semḥet-iyi, tagi d cclaḍa. Tagi ad tawsawen akka, tagi d cclaḍa, tagi d sselq. Ata tettwalim iberdan, yečča-ten akk leḥcic, ata, wagi tura d abrid. Ami wen-d-iniɣ tafsut, lweqt-is. Agad llan deg yexxamen, ffɣet-d, ffɣet-d ciṭuḥ. Deg ussan-agi i d-itteddun, ad tprofitim ciṭuḥ les moments-agi n tefsut. Ijeǧǧigen, ad tekksem ijeǧǧigen. Ad tḥewsem, ad teslem ifrax. Amek akka d-tenna tafsut, ma xaṭer ma iruḥ-d uɣurar ur tettɛeṭṭil ara, tesɛa 15 yum, 2 semaines ad truḥ. Ad ikmaṣ unebdu. Ikmaṣ tḥeccact, ad ikmaṣ unebdu. Ikmaṣ lebḥayer. Profitim les moments-agi n tefsut. La température telha. Ulac asemmiḍ, ulac azɣal, mais ciṭuḥ lḥal, mais dans la journée telha mliḥ. Akka wihi, tanemmirt-nwen, lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen. Prochaine vidéo. C'est des fleurs. Atta la JSK, atta. Akka, tanemmirt-nwen.